Ийэм тэҥэ саныыр, таптыыр, убаастыыр эдьиийбитин Галина Васильевна Герасимованы аан дойду дьахталларын күнүнэн эҕэрдэлиибит. Куруук биһиэхэ сүбэ-ама буолан, тирэх буоларгыттан үөрэбит уонна астынабыт. Маннык үтүө санаалаах эдьиийдээхпититтэн дьоллонобут. Убаастыыр, таптыыр эдьиийбитигэр баҕарыа этибит доруобуйаны, эдэрдии эрчими, тус олоххор дьолу-соргуну этэҥҥэ эрэ буол диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Эҕэрдэни кытары Владимир, Мария, Айуран уонна Күннэй Филипповтар. 45 сыл бииргэ олорбут кэргэммин, истиҥ доҕорбун Прасковья Романовнаны кэрэ аҥардар күннэринэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Таптыыр доҕорун Виталий. Бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэнинэн туһанан күн сирин көрдөрбүт, истиҥ тапталынан угуттаабыт үтүө киһи гына ииппит тапталлаах күн күбэй ийэбитин уонна кэргэммин Алена Иннокентьевнаны ис сүрэхпититтэн иэйэн туран итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, биһиги эйигин күүскэ таптыыбыт, убаастыыбыт, туохха да холооно суох сыаналыыбыт. Дьоллоох уһун-уһун олохтон таптыыр күн күбэй ийэбит. Эҕэрдэни кытары тапталлаах кэргэнин Алексей уонна уолаттарын Сергей, Кеша, Алеша, Ростик. Күндүтүк саныыр кэргэммин, тапталлаах ийэбитин, эйэҕэс эбээбитин Евдокия Егоровнаны сааскы бастакы бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Эн биһиэхэ ахсаабат кыһамньыгар махталбыт муҥура суох. Күндү киһибит, эн дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө сыһыаҥҥынан, күүстээх санааҕынан, олоххо дьулуургунан биһиэхэ барыбытыгар холобур буолаҕын. Эн тапталгар бигэнэн биһиги дьоллоохпут, сүрэҕин сылааһын, билиҥ сүмэтин биһиэхэ биэрбитин иһин махтанабыт. Ис сүрэхтэн бары үтүөнү, үчүгэйи баҕарабыт, айар үлэҥ ситиһиилээх буоллун, ыра санааларын туоллунар, ыарыы ыалласпатын, кырдьыы кыттыспатын, өрүүтүн үөрэ-көтө оҕолорун, сиэннэрин тапталларыгар уйдаран өссө да уһуннук олороргор баҕарабын, диэн үтүөнү түстүүллэр кэргэнин, оҕолорун, үтүөтүн, кийииттэрин, сиэннэрин. Үөдэйбит орто оскуолатын уонна кэнчээри ыччаппытын иитэр уһуйааммыт үлэһит кэрэ аҥардарын, сирбит симэхтэрин бука барыларын аан дойду дьахталларын күнүнэн эҕэрдэлиибит. Бу кэрэ бырааһынньыккыт курдук куруук чэмэлийэ сылдьын, ыалдьыбакка этэҥҥэ буолун, дьиэ кэргэҥҥит, тулалыыр аймах-билэ дьоҥҥут этэҥҥэ буоллунар. Эйигиннэн киэн туттан, эйигинэн эрэ кынаттанан оҕо аймах биһиги эр дьон олоххо көрүүбүт, тардыыбыт кэҥиир. Эһиги баар буолан күн сирин иэнэ киэҥ, сырдык, сылаас, таһаарыылаах үлэни туппуккут тубустун, тайаммыккыт табылыннын диэн эҕэрдэ алгыс тылларын аныыллар Үөдэй орто оскуолатын эр дьоннорун түмсүүтэ. любимая мама, бабушка, прабабушка, прапрабабушка Ольга Васильевна Макарова. Ты чудесная, добрая мама, не тревожься, родная, ни грамма. А еще ты бабуля из сказки, даришь всем тонна радости и ласки. Ты наша радость и умиротворение. Сердечно поздравляем тебя с великолепным праздником 8 марта. Желаем тебе самого лучшего, крепкого здоровья, семейного тепла, искренних чувств, положительных эмоций, полной силы и долгой жизни. Мы тебя любим, обожаем, уважаем. Очень ценим заботу и мудрость, и души твои вечную юность. Будь счастлива, не болей, дорогая наша. С поздравлением дети, внуки, правнуки, праправнуки. Күндүтүк саныыр тапталлаах ийэбин Любовь Вячеславовнаны сааскы кэрэ бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Ийэбэр кэрэ тыллары аныам этэ. Маама, куруук үөрэ-көтө сырыт, эйигиннэн киэн туттабын, күүс-көмө буоларгыттан олус диэн үөрэбин. Барыта мэлдьи сырдык, ыраас буоллун, чэгиэн, доруобай буол. Дьолу-соргуну күүскэ сыллыыбын, таптыыр уолун Исайка күөх Ньурбаттан. Аан дойду дьахталларын күнүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын тапталлаах кэргэммин Галина Петровнаны, кыргыттарбын Мониканы, Лизаны, кийииппитин Сардаананы, сиэн кыргыттарбын Ренатаны уонна Аврораны. Бу сир үрдүгэр эһиги баар буолаҥҥыт биһиги олохпут киэркэйэр, сырдыыр, үйэбит уһуур. Бу кэрэ түгэнинэн туһанан туран, баҕарыам этэ эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, сатабыллаах сырыыны, туохха барытыгар табыллыыны, куруук үөрэн-көтөн сааскы халлааны сандаара турун, күн уотуну күлүмнүү оонньоон уһун дьоллоох олохтонун. Барыгытын таптыыбын, сырылаччы сыллыыбын, үтүөнү эрэ баҕарабын, Ефремов Афанасий Дмитриевич. Тапталлаах ийэбин Прасковья Романовнаны, кэргэммин Виктория Константиновнаны, эдьиийбин Мария Витальевнаны, балтыбын Күннэйи, ийэ кынныбын Любовь Вячеславовнаны, кыргыттарбын Виталинаны, Сахаянаны, Кэрэлини бу кэлбит сааскы бырааһынньыгынан кэрэ аҥардар күннэрин итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын саха алмааһыны кытаанах доруобуйаны, дьүүктэ уутуну, ыраас санааны, дьолу-саргыны эһиги баар буолаҥҥыт биһиги дьоллоохпут, этэҥҥэ эрэ сылдьыҥ. Итинник тыллаах эҕэрдэтин тириэрдэр аҕаҕыт, уолгут, убайгыт, бырааккыт уонна күтүөккүт Эдуард Витальевич. Ийэлэр уонна эйэҕэс эбээлэр, эһигини бүгүҥҥү бастакы сааскы бырааһынньыгынан аан дойду кэрэ аҥардар күннэринэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Чуолаан эҕэрдэбин тиэрдиэм этэ ийэбэр Надежда Романовнаҕа уонна эдьиийбэр Любаҕа. Баҕарыам этэ сир үрдүгэр баар бары кэрэни, сырдыгы, дьолу-соргуну, истиҥ иэйиини, ыраас тапталы, этэҥҥэ буолууну. Дьоллоох эрэ буолун. Лилия Леонтьева. Сандал сааспыт кэлбитинэн, күммүт өссө уһаабытынан, салгын сыта саба биэрэн, санаа тупсар буолбутунан. Эҕэрдэлиибит эһигини нэһилиэкпит ахтыып дьахталларын, Вечерка норуот ансаамбылын, Иэйии ырыа түмсүүтүн, Күбэйэ эдэр ырыаһыттарын ис сүрэхтэн дуоһуйан эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Баҕарабыт эһиэхэ күндү көмүс дьоммутугар ыраас сырдык халлааны, тулхадыйбат доруобуйаны, мичилийэр санааны, куруук үөрэ-көтө аргыстаах уһун-уһун олоҕу. Маннык кэрэ тыллардаах эҕэрдэлэрин аныыллар Вечерка культура киинин коллектива. Саҥа Одуннарга Бүлүү эбэ сүнньүгэр Богдоомахан алдьанарын Алҕарыгар дайдылар. Ноҕоччуга маннык кэрэ саҥа сайын кэлбитин үөрэ көрсөн этэ дуу. Саҥа көппүт чыычаах курдук күөх халлааны.